Yang mau bertanya tadi yang di tengah, ya silakan, silakan. لي سؤالان. السؤال الأول: سمعنا الشكاوى من الأمة الذي لم يكن قريبا من مجالسنا أن المواضع التي تلقى في المجالس أحيانا بعيدة عن أمراض الأمة، فأحيانا هناك تكرار في المواضع التي تلقى في المجالس. هل تكرار المواضع الذي ألقى عليها الدعاة في الأمة هل هذا شيء إيجابي أم سلبي؟ وكيف نحن كالدعاة نقتدي اقتداء بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم حتى لا يكون تركيزنا في تقديم ما يمكن تقديمها، حتى يكون توجيهاتنا يكون معالجة أمراض الأمة في الأمة. هذا أولا. ثانيا، كما تفضلتم في توجيهاتكم أن لابد علينا أن نحاول في تطبيق الشريعة في عدة أمور خصوصا، ولكن المشكلة رأينا الآن أن رجال الدولة الذي موجود في عدة الدول هم لم يعيشوا ولم يترأر على تربوي منهج النبوية، ولهذا هنا كان دعاة أو العلماء يحاولون أن يطبق، فيرى أن هذا المحاولة يكون عدوا لأنهم يترأر على الاشتراكية والعلمانية والإلحادية، فيكون هناك محاولة. فالسؤال: هل ما زلنا أن نركز أن نوجه على الأمة أم نحن نبني جيلا؟ يعني سيكون هم يدخلون على الدولة فيكون رجال الدولة وهم عاشوا على منهج نبوية، فما هي الطريقة التي نسلك حتى نكون هذا تطبيق الشريعة سيكون شيئا نرى تطبيقها في قريب من الوقت؟ شكرا. أما ما يتعلق بالبيان فيجب نحن معاشر الدعاة أن نقوم وضعنا ولا نفسح المجال لأن يقوم بالدعوة من لم يتفقه في الدين أو من لم يدرك فقه الواقع. Adapun di dalam penjelasan kepada masyarakat tersebut, pertama kita perlu meluruskan kondisi kita dan keadaan kita. Pertama, dengan tidak membuka peluang di dalam medan dakwah ini kepada orang-orang yang tidak mengerti dengan betul di dalam metodenya, di dalam penyampaiannya, di dalam caranya. ومعلوم أن هذا في غير الأمور الواضحة الجلية من الفرائض والفضائل التي يمكن لكل المسلمين أن يكونوا دعاة إليها، ولكن التصدي باسم الدعوة والخوض في أحكام في الشريعة أو في مسائل سواء كانت في العقائد عقدية أو كانت في الأحكام أو كانت في تحليل واقع الناس لابد فيها من الفقه في الدين والرجوع إلى أهل الاختصاص في ذلك. Dan ini semuanya yakni di dalam hal-hal yang di luar daripada hal-hal yang darurat, artinya berkenaan tentang apa itu kewajiban seperti sholat, wudhu dan sebagainya, yang mana semua orang itu mengetahui hal tersebut. Tetapi lebih daripada itu tentang hukum-hukum permasalahan yang pelik berkaitan tentang akidah ataupun hukum-hukum syariat atau solusi daripada problem-problem yang terjadi di tengah-tengah masyarakat, maka ini perlu pemahaman yang sangat mendalam, dan itu tidak bisa dipasrahkan kepada orang-orang yang tidak memiliki kelayakan dan keahlian sehingga mereka bebas menyampaikan itu semuanya tanpa mereka mengerti dan memiliki kelayakan. ثم لابد أن نملك الصياغة التي نورد بها أحكام الشرع بما يتناسب مع العقليات والواقع الذي يعيش به الناس من دون أن نغير شيئا من حكم الشريعة. Kemudian juga yang diperlukan itu adalah bagaimana penyampaian yang kira-kira sesuai dengan masyarakat tanpa merubah hukum syariat itu sendiri. Dengan penyampaian yang baik, maka itu akan lebih mudah diterima di tengah-tengah masyarakat tanpa merubah hukum. Amma
وجود حكام إما يجهلون الشرع أو تربوا تربية مخالفة لأمر الشرع وما إلى ذلك، فهذا من جملة الواقع الذي يكون في الأمة. Adapun keberadaan para pemangku-pemangku jabatan, pemangku-pemangku hukum, pemimpin-pemimpin yang mungkin melakukan hal-hal ataupun juga keputusan yang melanggar daripada syariat, ataupun karena terdidik dengan didikan yang di luar daripada syariatnya Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam, dan itu merupakan sebuah problem yang terjadi di tengah-tengah umat. فيجب بالهدي النبوي أن نتعامل معه. Maka dengan metode Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam kita wajib bermuamalah mereka dengan metode yang diajarkan oleh Rasulullah. وقد قال إنه سيكون أمراء تعرفون منهم وتنكرون. Nabi mengatakan bahwasanya akan ada di tengah-tengah umatku ini para pemimpin-pemimpin yang mungkin kalian bisa menerima mereka dengan perbuatan mereka yang baik, dengan keadilan mereka. Ada juga yang kalian mengingkari akibat kejahatan ataupun penyimpangan yang mereka lakukan. وأما السعي في الوصول إلى السلطة أو إلى الحكم فإن ذلك من حيث من وثق أنه لا ينحرف عن منهج الله وأنه يستطيع القيام بذلك، وله إلى ذلك وسائل أيضا مطروحة ومشروعة لا يكون فيها شيء من الضر ولا من الشر، فذلك يكون مباحا غير مرغوب فيه وغير مستحسن إلا للنادر ممن صدق وأقام حكم الله تبارك وتعالى. بمعنى أن طلب الإمارة لا يتحول إلى فضيلة في وقت من الأوقات. وعندنا في الحديث الصحيح إنكم ستحرصون على الإمارة وإنها ستكون ندامة يوم القيامة، ولكننا لا نحرم ما أحل الله، ونقول كل من أراد من شعوب المسلمين أن يتخذ طريقا صحيحا يقره الشرع ويوافق القانون للوصول إلى شيء من السلطة ومن الإمارة فذلك له، وعليه أن يخلص مع الله ويحسن النية. وأما أنه ينصح بذلك فليس الأمر كذلك، ولكن من ولاه الله تبارك وتعالى فهو المسؤول، والمولى عليهم أن ينتهجوا هدي الرسول في مقابلة أولئك المسؤولين كيفما كانوا، حتى تكون بقعة حكمت بالإسلام وأهلها عامتهم وأكثرهم مسلمون، حكمهم من يتنكر للإسلام ويضاد ويظهر الكفر الصريح. في هذه الحالة وحدها معنا من الهدي النبوي أمر بالخروج على هذا وإزاحته وإبعاده عند رؤية الكفر البواح. Adapun yang berkenaan tentang meraih jabatan kepemimpinan di dalam memimpin, itu ketahuilah bahwasanya untuk sampai kepada jabatan ataupun kepemimpinan tersebut, selama itu tidak menyimpang daripada ajaran Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam, dan juga dia dalam pencariannya tidak dengan menggunakan metode dan cara-cara yang membawa madarat ataupun keburukan ataupun kejahatan. Dan bersama itu semuanya apabila dia lakukan tanpa membawa madarat ataupun juga keburukan atau menambah problem di tengah-tengah umat, maka itu diizinkan dan boleh-boleh saja. Namun bukan berarti itu dianjurkan untuk mencari atau meraih kekuasaan tersebut, dan tidak berubah pencarian kekuasaan itu menjadi sebuah fadilah ataupun obsesi akan kekuasaan menjadi sebuah pahala di dalam mengejar-ngejarnya dan di dalam mencarinya. Sebab ketahuilah bahwasanya apabila seseorang ingin melakukannya, maka itu adalah sesuatu yang mubah, sesuatu yang diizinkan, akan tetapi dengan metode yang diizinkan di dalam syariat, dan juga diizinkan menurut aturan-aturan kenegaraan, tidak keluar daripada syariat dan aturan kenegaraan. Dan itu semuanya hendaknya dia lakukan dengan ikhlas dan dengan tulus dan niat yang baik.
Dan ketahuilah bahwasanya disebutkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam bahwasanya kalian ini akan terobsesi di antara umatku ini dengan tahta, kedudukan dan kepemimpinan, dan itu besok kelak hari kiamat dapat menjadi penyesalan. Namun setiap orang yang telah dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai pemimpin, dia menjadi pemimpin dari suatu negeri atau suatu wilayah atau suatu institusi, maka dia bertanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala, dan menjadi tugas dia menjalankan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi kemaslahatan manusia dan menjauhi daripada madarat tersebut. Dan setiap negeri, setiap tempat, ada misalkan sebuah tempat di muka bumi ini yang penduduknya semuanya muslimin, kemudian juga apabila mereka dipimpin oleh orang yang non muslim yang menindas ataupun melarang mereka untuk menjalankan nilai-nilai keislaman dan keagamaan, nah baru di situ adalah sebuah problem yang besar yang saat itu hendaknya kaum muslimin mencari pemimpin yang Islam, apabila pemimpin yang mereka punya itu mencegah mereka daripada pengamalan terhadap nilai-nilai Islami, yang itulah yang dimaksud di dalam sabda Nabi Muhammad SAW ketika pemimpinnya menunjukkan kekufuran yang nyata, yang terang-terangan. Wa hina idzin yatakhayyaru al-muslimun min bainihim man ijtama'at fihi syurut al-imamah al-'uzma wa yuwallunahu 'alaihim. Dan dalam kondisi yang demikian, maka dipersilakan kaum mukminin untuk memilih dari mereka itu orang yang memenuhi syarat di dalam memimpin mereka sebagai imamah uzma sesuai dengan yang diajarkan di dalam syariat. Wa innama tustahabbu aw yajib tawalli as-sulta fi halatin wahidah wa hiya an la yujad laha ghayruhu wa yutlab laha la yatlubuha huwa bi nafsihi fi hadhihi al-hala ma baina mandubin aw wajibin alaihi an yatawalla. Dan sesungguhnya dibolehkan, diizinkan untuk menerima jabatan tersebut bagi orang-orang yang memang tidak ada lagi orang lain yang bisa memikulnya kecuali dia, ataupun tidak ada orang yang memiliki jabatan itu, bahkan terkadang bisa menjadi wajib atasnya. Wa ma'lumun ladaina ma jaa fil hadi an-nabawi annahu man talabaha wukila ilaiha wa man tuliba laha u'ina 'alaiha. Dan di dalam hadis sallallahu alaihi wasallam sama-sama kita ketahui, barang siapa yang mencarinya maka dia akan dibebankan, dipersulit gara-gara jabatan itu. Barang siapa yang dicari oleh jabatan tersebut maka dia akan dibimbing dan dibantu oleh Allah taala. Wa kadzalika qauluhu inna la nuwalliha man talabaha. Begitu juga di dalam hadis Rasul mengatakan kami tidak melantik orang yang terobsesi dan mencari jabatan. ومع ذلك كله فإنه إذا تصدى لها أحد من الناس فهو الواجب على بقية المسلمين أن ينظروا الأصلح منهم والأنصح للدين فيدفعونه ويشجعونه. Dan bersama itu semuanya, bersama pemahaman kita akan tuntunan dari Nabi, maka apabila ada calon-calon pemimpin-pemimpin bagi umat Islam ini, maka hendaknya tugas kaum muslimin, kewajiban mereka untuk memilih siapa yang paling terbaik, yang paling membawa maslahat bagi umat Islam dan memilihnya. والنفوس لها ميل لأن تتولى وتسعى لذلك وقد تتذرع بأنها تريد إقامة العدل وما إلى ذلك. Dan terkadang nafsu itu punya kecondongan terhadap calon tertentu, terhadap kelompok tertentu, bahkan juga terkadang itu dari menunjukkan bahwasanya kecondongannya kepada hal tersebut itu dia memakai daripada kemasan atas nama keadilan dan semacamnya. ومع ما ذكرنا من إباحة ذلك لمن يرى في نفسه القوة والقدرة على العدل والأهلية للقيام به فإن ذلك أيضا لم يكن مرغبا فيه في هدي النبوة ولا محبوبا. Dan bersama yang kita sebutkan bahwasanya orang yang dicalonkan apabila dia memang memiliki kekuatan dan kemampuan untuk menegakkan keadilan, namun tetap tidak dianjurkan di dalam syariat untuk memiliki obsesi akan jabatan tersebut. وكان سيدنا عمر يتخير الولاة على الأماكن والمناطق ويذهب بهم فيها فما ولى واحدا إلا اعتذر إليه
حتى يعزم عليه ويجزم أن يتولى. Sayyidina Umar bin Al-Khattab memilih wakil-wakil beliau yang ada di pelosok, yang ada di daerah, dan setiap kali datang ke situ untuk memilih wakil beliau untuk memimpin daerah tersebut, maka semua orang yang dipilih mereka menolak untuk menerima jabatan tersebut, hingga beliau Sayyidina Umar bin Al-Khattab memaksa orang itu untuk menerimanya. وكان يقول ويلكم نجوتم بأنفسكم ورميتموها في عنقي. Beliau sampai menegur mereka, ada apa ini, kalian ingin selamat sendirian dan kalian mau ini kepada saya untuk saya pikul sendiri. عزمت عليك إلا توليت يقول للذي يريد يوليه. Saya mendesak kepada engkau agar engkau mau menerima jabatan ini dari saya, tolong bantu saya. ورجع من ولاية مرة سيدنا أبو هريرة فقال لسيدنا عمر يا أمير المؤمنين لا تولني ولاية بعدها. قال لماذا؟ Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau pernah menjabat suatu jabatan, kemudian dia pulang kepada Sayyidina Umar bin Al-Khattab setelah masa tugasnya itu, dan dia bilang kepada Sayyidina Umar, wahai Amirul Mukminin, sudah cukup, jangan kamu perintahkan saya untuk menjabat menjadi pemimpin di daerah manapun lagi, sudah cukup. Ditanya kenapa? قال إني دخلتها وأنا مكره ولكن الآن استحلت نفسي الإمارة فأنا راغب فيها فلا تولني فتفتنني. Penyebabnya, saya waktu pertama kali dilantik, saya dilantiknya terpaksa, saya nggak mau tapi dipaksa. Namun seiring berjalannya waktu, saya keenakan, dan sekarang nafsu saya condong kepengen menjabat lagi, maka saya nggak pantas untuk menerima jabatan tersebut. Pokoknya jangan lantik saya untuk menerima jabatan apapun. ومن المعلوم كذلك في الهدي النبوي أنه مهما كان الأمير وتمكنا من نصحه فلا نبخل بالنصح عليه وننصحه. Dan juga diajarkan di dalam metode Nabi Muhammad SAW, apabila kita memiliki peluang untuk memberikan nasihat kepada para pemimpin dengan cara yang baik, maka jangan kita pelit untuk memberikan nasihat baik itu kepada mereka. وأن لا نطيعه في معصية الله فلا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Dan juga kita dilarang untuk mentaati pemimpin dalam hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kemaksiatan. Tidak ada istilah taat, kepatuhan kepada makhluk dalam rangka maksiat kepada Sang Pencipta. فباتساع النظر في مجموع ما جاء في القضية من الهدي النبوي يعرف حقيقة الأمر. Dengan luasnya wawasan dan pandangan apa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW di dalam metode dan cara beliau berkenaan dengan kepemimpinan ini, maka akan semakin besar manfaat yang bisa kita berikan dan akan semakin mengerti kita untuk lolos daripada problem-problem kita.